ya, Bu. Masa alam rambutan gua kok jadi begini? Ayo ke Mas Arab, lu kan gua suruh benerin. Kok jadi kayak begini sih? Ini kagak ini nih. Pak, kamu tuh. Enak aja. Aduh, lu juga keluar lu. Rasain lu, suruh begitu. Ah. Lu juga keluar. Keluar lu. Ah, brengsek ah. Jangan, Udah, Mak, sabar, Mak. Beresin aja yuk, Mak. Itu kurang aja. Kasih lu, jelek lu. Apa? Tadi kiper. Kayak si kemang deh. Bener, kemplang. Bang, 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 bangun, bang. Ah. Kak Nancy. Kok kamu tiduran di sini sendirian? Lagi nunggu bos Pak Doel. Katanya suruh nunggu di bawah pohon mangga. Apa ya, semenjak liburan, si bos kamu tuh sama Dodo udah gak pernah lagi minta tolong sama Kak Nancy buat ngerjain PR-nya. Namanya juga hari libur. Mana ada PR? Iya sih, tapi kan bisa gitu mampir ke rumah Kak Nancy. Gitu loh, Plang. Ya, Plang. Lo malah tidur. Nah, kok nggak didengerin, Plang? Ini apa sih pengen apa aja? Itu rumahnya apa bukan ya? Kalau itu rumahnya, berarti itu yang bekumis babenya. Kalau masih nongkrong, Menurut lu mirip nggak babenya sama anaknya? Ya kagak sih. Bapaknya kurus kering begitu, anaknya budegel. Pak Jawir, Pak Jawir. Pak Jawir, saya di atas, Pak Jawir. Mel, ngapain kamu? Begini Pak Jawir, saya mau ngasihin tas Bu Ayu, Pak Jawir nih. Loh, ini tas gak bisa sama kamu? Tadi saya nemuin tas Bu Ayu di tong sampah. Udah itu, saya dikejar-kejar sama preman. Kayaknya Bu Ayu kejambretan deh, Pak Jawir. Kejambret? Iya. Loh, terus kamu gak bisa naik ke terbang? Udah, Pak Jawir, ceritanya panjang. Udah ya, Pak Jawir, dah. Mel, Jamil. Nah, nah diterbang lagi. Wah, bos. Tapi tasnya kagak dibawa, bos. Pasti ada di rumahnya, bos. Oh. Kok saya jadi mata saya remeng-remeng ini? Heh? Wah, udah kita samperin aja babenya. Ya, orang kagak mirip. Lu bagaimana sih? Main ambil-ambil aja. Siapa kamu? Itu tas saya, Pak. Ini tas anak saya. Anak bapak ngambil tas saya. Iya. Sembarangan. Ini kan tas saya. Iya, loh. Aduh, waduh. Gila, tega sih bos, si tua. Udah tua begitu main gampar aja. Biarin aja. Nah, udah tua masih galak aja. Biar dia rasa. Aduh, tuh kan. Tambah doyong. Aduh. Tolong! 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 Apaan sih? Waduh. Ah, dia lagi. Kenapa tuh, Mak? Males ah. Waduh. Kenapa tuh Pak Jawir ya? Aduh, kayaknya hari ini banyak banget yang nggak beres. Tolong! Tolong. Pak Jawir, kenapa Pak Jawir? Rambo ngamuk lagi? Enggak, Dul. Tas anak saya, Dul. Tas, Dul. Tasnya Bu Ayu. Iya, Dul. Tasnya Bu Ayu kenapa? Tadi temanmu Jamil nganterin tas itu kemari. Tapi naik tiket terbang. Hah? Tiket terbang? Hah? Wah, jangan-jangan tiket badut gua tuh. Terus dua orang tadi siapa? Ya nggak tahu, Dul. Orang dia datang main ambil aja. Aduh, orangnya lari kemana? Kayaknya ke sono. Kemana ya? Ke sono, Dul. Sono? Ya udah Pak Jawir. Aduh, hah? Kan? Pasti bakal lagi. Hehe. Kita lawan. Ya iyalah, masa iya dong. Apalagi hanya deh, capek deh. Waduh, ngeledek lu ya. Hehe, nggak kena, nggak kena. Aduh, kenapa ini begini sih? Aduh, kita minta ampun ya, minta ampun. Gitu kan rukun. Nah sini, Badut balikin dulu ya ke orangnya. Lepasin Badut. Si bos mana sih nih? Ambil sepatu roket aja, lama banget. Sebenarnya ada nggak sih? Nah, ini dia sepatu roket. Bener kan? Bang! Gue dulu yang nyobain. Gue mau ngejar si Jamil. Gembul. Terus kitanya gimana, Bos? Iya. Masa kita nggak ikut terbang sih? Iya. Ngapain? Nah, lo ikutin ya ke arah mana gue terbang. Aduh, capek, bayangin Bos. Hah? Lo kagak mau? Paksa yuk. Ya udah, paksa yuk. Eits, kita pasang. Biar ikut. Gile, canggih ada kipas anginnya. Nah, 1, 2, 3. Wush, wow, gile. Kejar dong. Masya Allah. Saya yakin ini pasti tasnya ibu ya. Iya, ini tas saya. Isinya masih utuh. Alhamdulillah. Terima kasih, Badut. Tapi saya minta maaf telat nolongnya. Nggak apa-apa. Lebih baik terlambat daripada tasnya tidak kembali, ya? Bu, saya boleh nanya satu nggak? Nanya apa? Bu Ayu pacaran sama Bang Marbot ya? Loh, Bang. Kok dia tahu nama saya, Bang? Iya, itu nama ayah juga. Badut. Kemana dia, yuk? Nggak tahu, Bang. Tikar gua dibawa Jamil kemana ya? Wah, itu Jamil. Weh, Mil, tikar gua tuh. Betul, eh. Aduh, gawat nih kalau sampai Jamil ketangkep. Aduh. Ntar tasnya diambil orang. Mana lo Jamil? Kena lo, mau kemana lo? Wih, jangan, jangan. Mau kemana lo? Mil, hati-hati Mil. Awas, awas jangan dong. Nah, kena lo sekarang. Ya, waduh, aduh gimana nih? Nah, ini dia. Bu, minum kasih deh, Bu. Hah? Aduh, Gapas. Aduh, Badut. Gimana nih? Aduh, sakit, aduh. Lanjutin lagi kerjaan. Tadi belum sempet kelar. Hah? Mana sepatu ya? Bilang aja kemplang lapar, ya kan? Pantesan aja. Mati gue. Capek nih nyariin tipas. Ketemu-temu. Mendingan kita makan dulu tuh mie ayam. Ya udah yuk. Romet, Robi, Madurunya mana? Gue cuma berdua. Tahu ah, capek kejar-kejar dia. Dia lagi naik sepatu roket. Sepatu roket? Biasa, pikirannya cangkumis. Itu kan belum jadi. Wah, aduh, ini karpet nyusahin aja. Hei, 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 Hah, untung aja masih ada sepatu roket. Lah, kenapa nih? Suara Mat Dodo. Bodoh. Bilang apa tadi? Diemin aja, Met. Tadi kita teriak-teriak gak didengerin, dicuekin. Kita cuekin dia. Robin, Robin. Bentar, Bos. Tolongin gua dong, aduh.